ici à Ibiza pour tester la nouvelle Seat Ibiza. Lancée en 1984, elle est une icône incontournable du segment des citadines. Cette icône espagnole, c'est plus de 6 millions d'exemplaires vendus en 5 générations. À l'aube de ses 40 ans, Ibiza s'est offert un restylage ambitieux avec une finition FR pour Formula Racing devant incarner le dynamisme et la sportivité du modèle. Conçue à Morterel, près de Barcelone, sur la plateforme MQB A0 du groupe Volkswagen, cette nouvelle mouture vise une clientèle jeune, urbaine et connectée, en quête d'un véhicule stylé, bien équipé et accessible. Voyons si elle tient toutes ses promesses. Pour entrer dans le vif du sujet, on voit que la nouvelle Seat Ibiza adopte une calandre hexagonale, plus affirmée, des phares full LED affinés et un bouclier redesigné. L'ensemble donne un look plutôt dynamique à la voiture. À l'arrière, le nouveau diffuseur et le lettrage en aluminium foncé renforcent le caractère de la voiture. Notons également que Seat propose de nouveaux designs de jantes, 2 en 17 pouces et 2 en 18 pouces. Enfin, pour donner encore un peu plus de peps à ce modèle, 3 nouvelles couleurs font leur apparition, le rouge luminal, le bleu onirique et le jaune python. À l'intérieur, on peut constater une légère montée en gamme par rapport à ce que Seat nous avait habitués. Matériaux doux au toucher, sièges en tissu gaufré, ciel de toit noir, volant en cuir perforé et éclairage d'ambiance LED personnalisable. La version FR, elle, se distingue par ses sièges baquets, assez bien réussis. Ses inserts spécifiques et ses vitres arrière surteintées lui donnent encore un peu plus un look dynamique. Sous le capot, la gamme propose 4 motorisations essence, un moteur 3 cylindres de 80 chevaux, 2 moteurs TSI de 95 et 115 chevaux et un moteur TSI de 4 cylindres de 150 chevaux. Les transmissions varient entre boîte manuelle, 5 ou 6 rapports et même 7 rapports pour la version automatique. Grâce à son châssis affûté avec des jambes de force McPherson à l'avant et une suspension à poutre de torsion à l'arrière, l'Ibiza offre une conduite assez dynamique et plutôt précise. Notons les différents modes de conduite, éco, normal, sport et personnalisable, qui permettent d'adapter la puissance de la voiture à son style de conduite. Le freinage est quant à lui mordant, la direction est plutôt bien calibrée et l'insonorisation est correcte pour le segment. Côté gabarit, l'Ibiza mesure 4,07 m de long et 1,78 m de large pour 1,45 m de haut. Son empattement de 2,56 m lui donne une bonne habitabilité et son coffre de 350 litres sont largement suffisants pour la catégorie. La Seat Ibiza reste fidèle à des motorisations 100% thermiques, donc pas d'hybridation, encore moins de 100% électrique. En revanche, elle mise sur une connectivité poussée. Full Link sans fil, Apple CarPlay et Android Auto, commande vocale, port USB-C, service connecté via Seat Connect. L'équipement comprend un Digital Cockpit de 10,26 pouces, un écran central jusqu'à 9,2 pouces et un système audio Seat Sound, la recherche évidemment sans fil, la climatisation climatronique, l'accès sans clé, les caméras de stationnement et la caméra de recul assez satisfaisante. Évidemment, elle dispose également de nombreuses aides à la conduite, comme le système de régulateur de vitesse adaptatif, le freinage d'urgence, la détection de fatigue ou encore les systèmes Travel Assist et Lane Assist. À noter que tout ce qui est avertisseur sonore n'est pas très intrusif. Du côté des points faibles de cette citadine, alors que de plus en plus de jeunes passent leur permis en boîte automatique, celle-ci n'est pas disponible sur les motorisations d'entrée de gamme. Dommage. On peut également constater encore beaucoup de plastique dur dans l'habitacle. Enfin, certains seront sans doute déçus de ne pas avoir d'alternative hybride. Pour cela, il faudra attendre fin 2026 voire 2027 et une alternative 100% électrique est elle annoncée pour 2028. Du côté des points forts, le nouveau design est réussi sans pour autant dénaturer le modèle. Dans l'ensemble, la qualité des matériaux est en nette hausse par rapport au modèle précédent et la voiture est tout de même bien équipée, notamment dans les finitions FR et Copa. À noter que la tenue de route est vraiment bien équilibrée pour ce petit modèle. En conclusion, la nouvelle Seat Ibiza ne révolutionne pas le genre, mais elle le maîtrise plutôt bien. Avec son design affûté, son habitacle valorisant, ses équipements connectés et ses motorisations éprouvées, elle a tout pour devenir encore une fois une référence dans le segment des citadines. La version FR séduira les amateurs de conduite dynamique, tandis que la finition Copa, elle, ravira les pragmatiques.
L'Ibiza reste donc une valeur sûre, bien positionnée face à ses rivales comme la Renault Clio, la Peugeot 208 ou encore la Toyota Yaris. Au niveau du prix, elle commence à 17 980 €. Dans la version FR, elle est affichée à partir de 22 830 € et peut aller jusqu'à 27 210 € dans sa plus haute finition et motorisation.